guarda questo vado ho la figa anche mi va bene taste it moro fucco show you tattoo moro fucco penguin crew penguins crew penguins crew ehi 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 fatemi tutto oggi anche a me vai in diretta questo è la realtà hai capito faglielo faglielo dai come si fa venire ti faccio questa pussy la pussy devi faglielo vedere dai po' l'arcocca ma ci devi leccare su quel coso per aprircarlo uomini che leccano altri uomini devi fare un fisting se no non viene dai dai mostralo vieni qua sbaglio le pelle ah è calda deve essere caldo ferita tu si soffre dai sbaglatelo ah via mezzo è bollente fighezza la mia prima tattua d'acqua ma non è più rossa ma vi sapete che hai capito me l'hai rovinato perchè piangi mi sono messo paura questa birra devi mangiare quella adesso è una peccata maionese o dal vegetariano